ti presizion, ou fer mwa defo. Savedir MMM ek MSM, alepok gouvernman, zot ti ariv a enn akor, savedir. Wi, nou ti ena enn bill. Ti ena enn bill ki nou ti sirkile, e la pa'nn kapav al delavan. Ena bann rimer ki ena bann traktasion pe esey resinn de depite depi MSM. Me sa zot program. Sa zot program. Parti Travayis, ou'nn trouv ki program pou lavenir pei? Se sey aste dimoun, sey rise, sa tou. Aster la, telman zot pe rod rise, zot inn fini pran, Parti Travayis inn fini pran Sikern avek li. Zot pa pe gagn lezot pou aste, aster. Me ki linn fer? Li al dan baskour. Linn gagn enn lot ti kok dan baskour. E ou'nn trouve Sikern. Kifer mo pe dir sa? Sikern inn fini vinn travayis li, hein? Get Sikern ki'nn dir la. Li dir, ou kone, kan mwa mo'nn vinn minis touris, mwa ki'nn koumans redrese dan touris. Avan sa, al get rapor lodit. Ti ena konbien paz? Le mo ki li'nn dir? Le pase avan lane 2010, si ou get rapor lodit lor touris, par kat, sink paz de rapor negatif ti ena lor touris, lor Tourism Authority, avan lane 2010. Se enn atak a Xavier Duval. Donk, si ou get bien, depi mo'nn arive, mem pa enn pwin nwar ou pou trouve lor Tourism Authority. E ou la. Sa, kouma dir, fode, pou enn kok, mo bizin dir, zame fini net aster. Be, matin, siper, me ti sekter, vreman, dan lapanad, me tou sa bann sif, zanvie, mwin 6 %. Matin, siper, me si, di mwa, pourkwa, pourkwa pa dir sa? Kom enn minis, Michael Sikern, e ou la. Mo pe dir zot, koze, li pa fouti koze. Mo pa'nn travay ar li, nou pa'nn dan gouvernman. La, li pe tap lestoma, parski li ek Navin Ramgoolam. Lakoz sa, li pe tap lestoma. Me enn fiasko. Li enn fiasko total. E an pasan, sesi di, mwa, mo ti pou azout enn lot bout, hein, lor enn vole politik. Ou kone, enn lider enn parti politik, hein, enn manm so parti azir koumsa anver li. Li dir manm so parti, pa revoke, li revoke. Rod li lor telefonn, silvouple, pa gagn li lor telefonn. Dir li vinn explik li divan manm biro politik, li avoy promne, li pa vini. E la, li ankor pe kontign kritike. Be, mo dir ou fransman, si Xavier Duval ti pe respekte limem, right? Be, Sikern ti bizin fini sote. Antouka, mwa, Sikern ti moun lontan, ti moun fini sote. Ou pa kapav dan enn parti politik, ou pe defie ou lider, e apre, ki pe dir anfantiyaz? Me kan lager la pou deklare, papa? Kan pou ena enn bonm atomik? An se ki konsern lareform elektoral de me 2000, eski zot pozision ankor touzour parey kouma ladernie fwa? Nou pozision, ala mo dir ou, nou pozision. Nou pe dir Navin Ramgoolam vinn avek so papie, lerla nou pou prononse. Ken ave ti dir enn pos minis, aparaman? Li'nn dir, non? Mo pe trouve. Mo pran seki li pe dir, li dir, si ofer li, me li'nn pare, li. Ou bizin poz kestion la, ken, oh. Akoz ti ena bann soz ki pa li kapav revinn zwenn. Anfin, pa rezwenn, anfin, rezwenn lalians, me Non, mo pa'nn trouv okenn sign. Gouvernman ti finn donn enn nouvo portal ki kout 50 milion. poursan, 50. Mari skandal sa. Ki ena pou koze mem? Mo prefer limit mwa kanmem kelke size, parski kantite skandal la. 50 milion. 50 milion ki pou fer? Pou pas enn tipe lapoud, enn tipe dirouz. 50 milion. Ou kone la, ant mintnan ek ziska prosenn eleksion, pena boukou letan, hein. An pasan, mo dir, biento la, nou pou al ariv, 2 an pou al reste la, apre me. Be, ki bizin fer, bann travayis, bann ti kopin, tousa? Se ranpli pos la. Sa enn program. Zot sel program, se zis sa. Devalize, amize. Mo dir lindistri kokin, krwasans dan lindistri kokin pou bel, pli nou pe apros prosenn eleksion zeneral. 50 milion. Hein? Apre, pe dir ou, radar pa pe marse. Meteo pa pe kapav predir letan, lakoz radar pa pe marse, isi 50 milion pe al lor portay. Plito pa lor portay, par lafnet. Hein? Sa biye sirkile an 2005 la, ziska donn enn ti detay, kouma sete best loser, proporsionel, kouma ti parey? Sa se enn prinsip ki aport enn doz de proporsionel a nou sistem e ki nou garanti ki ena enn serten nonb de madam ki anmemtan pou rantre kom depite. Vwala le prinsip lor ki nou ti baz nou. E apre, nou ti dir osi ki li pa vinn disturb le rezilta de first past the post. Li pa kre enn dezekilib. Donk, letan finn pase, an atandan. Ena boukou refleksion finn fer. E mo pa dir ki nou pa ouver a kik ameliorasion de seki nou deza propoze, hein. Richard, sorry, Fouloir la. Wi. Konbien zanfan penalize par parkour la? Anfin, konbien, sa, mo pa kone exakteman. Kot Nicolas? Li Vacoas? Larivier Kennedy, mo krwar. Wi, depi lontan li laba. Oh, sa va prive la? Prive, wi. Prive, wi, mo pe dir. Ou kone, li, li prezid MQA, me anmemtan, li ena sa lekol prive la. Alor, be li konfie, sa kou la, li, li pe, non, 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 sa se prive.